Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ nɛy ti naath, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thaak ni kɔn tin göölä te kɔn tin tɔŋ ni wa da̱ŋ wan diaal kui̱ cam wa kui̱ cuëy wa cɛ diaal ner kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, nyam mi gɔaa. Mal mi di̱i̱t nya bo̱r cär malɛ, mal mi gɔaa sis, mal mi gɔaa. Mal mi gɔaa cɛ ner yɛn diaal yɛn nɛ kɛ diaal tɔ nhɔa yɛn diaal a pär, go̱r ɔ ba bä raar kɛ lär ti nyin ti luaŋ kɔ bia message ni kɔn bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn. Te kɔn kɛ update ti tɔt go̱r ɔ ba kam kɔn. Wanɛ mɛ kɛ nhiam ba tuɔk kɛ duŋ boni. Boni tëë thiaŋ tëë kɔn tëë cia liɛŋ yɛn nɛy tëë kɔn ɛ gak yɛn a tëë jiö yɛn a kän boni kän kɛ wä boni cikɛ wä. Boni ka dup duŋdɛ ɣöö jɛn ruac nɛn a lat kɛ kɛn i̱ kɔn te rɛy duɔ̱p. Wa ci governor. Governor la duŋ Upper Nile, cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ gä guɛy kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ maybe cikɛ bi cop gua̱a̱ŋ wäkɛ thi̱n. Ciɛ dɔ̱ŋ dee kɛ copä. But ɣöö jɛn cikɛ ka̱c raar gua̱a̱ ca kɛ käp thi̱n. Jɛn cikɛ ka̱c raar. Ku lär ɛmɛ kuɛl wä kä nɛy tin kɔn tin ŋa̱c kɛ mɛ la̱t kɛ kɛ buɔ̱n tɔ̱tɔ̱. Any boat mi ci jiɛɛn ro̱l buɔ̱ny la jɛ in jɛn kɛ liɛth. Liɛth ria̱a̱y kɛnɛ liɛth arbiɛni ti kɔn tin nak kɛnɛ kɔn. Ɛn tɛmɛ jɛn mi cɛ thuɔ̱k kä Nasir kä cɛ thuɔ̱k dhɔr mi cɔal kɛ Pangak. Ko̱r ɛmɔ te rɛy lɔɔkä mɔ. Jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn bɛ wä tɛɛr. Jɛn tekɛ liɛth ɛmɔ wi̱i̱ jɛn kulɛ diɛɛr kɛ kɔn kɔn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛy tin la ji̱ nath jɛn in diɛɛr kɛ kɔn. Mi luni ɣöö ɣän bä yɛ la läär ɣöö liɛth cɛ wä. Mëë cia nɛn cäŋɛ dan ɛ cɛ wä la ɣöö jɛn cɛ wä bo̱k kä yuac cɛ dee da̱ŋ wan cɛ kɛ yuɔr piny ma ŋot kɛ jɛ känɛ ni bo̱k ɣɔn täämɛ. Ciɛ ɣöö cɛ bo̱k päl ɛ duŋ liɛth. Kä jɛn liɛth ɛmɔ naŋ kä mɔ. So bä yɛ jiök ɣöö nɛnɛ ruac yɛ la̱r yɛ thiaŋ ciɛ kac boni cikɛ kac raar, cikɛ kac raar kä Mandɛɛŋ. Duŋdɛ ɣöö rɛy nɛn a lat kɛ nɛ kɔn piny a wa dɔ̱ŋ ca dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ dee rɛ̈t piny ɛ kɛn. Ciɛ mi ciɛ jɛn dɔ̱ŋ ca di̱i̱ni ca dee wä rɛ̈t piny ɛ kɛn ɛ dɔ̱ŋ. Lakin ciɛ cikɛ cuä kɛ nɛy ti kɔn ruac. Ɣöö ci boni cikɛ kac raar ti naŋ kɛ liɛth ɛ kɛn kɛn cikɛ kac raar. Bia ta̱a̱dɛ kä guic kɔn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kɛɛliw ciɛ thiäŋ kɛ naath. Yɛn nɛy ti kɔn tin dup ɛmɔ kɛ yɛn nɛy dee yɛn län mi di̱t ni yɛn dee yɛn ɛ luäŋ kɛ lätni. Mi luni ɣöö gua̱a̱r nan te yɛn thi̱n mi ku yɛn kɛ wä jak kɛ ɣöö bikɛ räth. Ɛ bikɛ cop ɛ ba gaat ba kɛ wä näk kɛ liɛth nan naŋkɛ. Kɛ ɣöö jɛn ba wä ka̱m dee ni kumɛ tin ba riath nhialikiɛn kulɛ wä pi̱i̱ kɛ jɛ. Biɛ ku guic yɛn ciɛ ɣöö ka̱n a la̱r yɛn. Mi luni ɣöö ruac yɛ dan ɛ lat kɛ ɣöö jɛn ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ min ŋäth kɔn diaal ɛ ɣöö ci gabana cɛ warɛgak ɛmɔ cɛ gɔ̱r gabana cɛ ɣɔ̱n cɛ bɛth te cɛ tuɔc ba tɛk kɛ nɛy ti cä ciötkiɛn cä kɛ bɛ mention ɛ täämɛ. Cä ciötkiɛn cä kɛ bɛ mention ɛ täämɛ nɛy tin kɔn kua warɛgak ɛmɔ kua lɛ tha̱a̱ny ɛ kɛn kä ca yio̱w bo̱o̱dä ca kɛ käp ɛ kɛn. Mi luni ɣöö cä ciötkiɛn cä kɛ bɛ mention ɛ täämɛ kɛ ɣöö ɣän ka̱n ruac kɛ nɛy tin kɔn kulɛ te gua̱a̱rdiɛn. But nɛy ti kɔn ca kɛ nɛn kä nɛy ti kɔn ci wuur kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ci bo̱o̱ni cikɛ dee wä. Kɛ kɛ nɛy ti kɔn ca thok ca nöŋ ɛ kɛn kä ŋa̱a̱thɛ jɛ puc ɣöö kɛn kɛ nɛy ti lat kɛ thuɔ̱k. Ŋa̱c jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca ɣɔ̱n. Ci gabana cɛ ɣɔ̱n. But min jɛ rɔɔdɛ rɛydan kɔn nuääri in täämɛ canɛ bɛ ruac thi̱n. Min te ni jɛn thi̱n ɣöö jɛn yɛn nɛy ti kɔn te rɛy duɔ̱mni. Latdɛ lat mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɣöö liɛth ɛmɔ mɛ wä te yɛn kɛ lua̱ŋ, te yɛn kɛ lua̱ŋ. Nɛy ti kɔn te rɛy duɔ̱mni, nɛy ti te kä di̱i̱ni, nɛy tin wëë. Ni kui̱ dɔ̱diɛn cɛ bi kuɛn kɛ ɣän ci go̱r ɣöö bäkɛ lɛ mention. Yɛn nɛy diaal kɔn te rɛy duɔ̱m, te rɛy duɔ̱p. Liɛth ɛmɔ mi nhɔk yɛn ɛ, ŋäc yɛn ɛ ɣöö tëë gaat nuääri. Mi ciek kɛ mëë ca kɔn lät kä gaat Pangak, a ca lät kä gaat Lɔkä. A ca lät kä gaat Lɔkä, yɛn nɛy tin kɔn, especially yɛn Lɔw ti kɔn ti dup gua̱a̱th ɛmɔ, kɛ wɛn ɛmɔ tɛɛ Lɔw. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö liɛth ɛmɔ naŋ kɛ mɔ, a jɛn mɔ wä yɛ thu, a jɛn naŋ kɛ mɔ. A kɔn a näni yɛ, a kɔn thuɔ̱ni yɛn. Bä yɛ la lär ɛmɔ ɣöö jɛn liɛth cɛ ka̱c raar ja dup ca lony. Nɔmɔ jɛn lär in nhiam ɛn kamɛ kɔn, rɛwdɛ, ɛ plan ɛnan wëë kä Köpɛ. Jɔw mɛ bɛ wä kä nɛy ti kɔn la guiy, ti la guiy, kä guiy kɛ rɛy jamɛ kɛn kä Köpɛ, especially dämari ruɔt bi. Ala ti ti lat kɛ ti. Mɛ la yɛn kan ni la ka bä raar ka tha̱a̱ŋ yɔ̱ŋ ni kɔn kɔ kumɛ kɔ support kɛn tha̱a̱ŋ kiɛn la thok ni information. An ɣän cä ruacni kɛn cä kɛ la lo̱ ni kä nɛy ti kɔn in te kä dey wi̱ni mi. Kɛ kɛn mi cikɛ wä ruac kɛ la muɔc rɔɔdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bulä ni wä kä nɛy ti kɔn in la ji̱ kumɛ mi tɛkɛ mi ca la lat kɛ la guɛc jɛ kɛ wi̱c mi bäär. Dhɔr mi cɔal kɛ Köpɛ tɛkɛ plan kä rɛw. Ca dee ni ca kä deth kä mi cɔal kɛ Pincalɛ. Ŋän kui̱ jɛ kui̱ mɔ. Ɛ ŋän nya Köpɛ, lakin ŋän kui̱ jɛ kui̱ mɔ. Kä ti kɔn ca nöŋä ji̱ ja̱a̱thni gi̱eŋni ni rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ. Mɛn ba la̱r yɛ gɔaa ɣöö naath ruackɛ. Ciɛ jɛn. Ji̱ ja̱a̱thni gi̱eŋni pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn. Plan nan lɛ rɔɔdɛ wanɛ mɔ ca jɛ nhɔk ɛ kɛn. Tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti ruac kɛ kɔn ti jiök kɛ kɔn ɛ kɛn ɣöö one, two, three step ci kumɛ jɛ kuany jɛ nɛn inɛ. Mi luni wä cikɛ nuääri ti kɔn la ŋuan kɛ report. Bä yɛ la läär mi thuɔ̱k. Ciɛ jɛn. Ca wee ca plan ca la̱t kärɛw. Tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ mi kula duɔ̱ɔ̱p a juɔ̱ɔ̱t ɛn gaat kɛ yɛ kɛ jɛ. Kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p a yio̱t ɛmɛ. Ja̱ŋ ɛmɔ cɛ ŋä jiök ɣöö nɛy ti kɔn te kä a yio̱t. Jiön lɔw ɛ wä jɛn cuarɔdun gäi. Kɛ nɛy ti kɔn te kä Ayöt, nɛy ti kɔn te kä Ayöt. Tha̱a̱ŋkiɛn ti kɔn te rɛy ca kumɛ. Jɛn ca mal ca tha̱a̱ny kɛ kumɛ ci kɛn ɛ go̱r ba kumɛ yɔ̱a̱n mac. Mun ni ɣöö jɛn ɛ ram ken mi laskeri ɛ mi ruac. Cɛ wee kɔn lɔr nɛy kui̱ mɛ la kui̱ Ayöt. Cɛ ŋä jiöt dee yɛn an ɛn wee ca tha̱a̱ŋdɛ ca dee dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pibor. Dee yɛn la lar kɛ yɛn i̱ wal ɛ ɣöö jɛn tɛkɛ ni ti ca dee kä Greater Pibor. Cɛ wee ca tha̱a̱ŋdɛ ca naŋ Greater Pibor, ca tha̱a̱ŋdɛ naŋ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pincalɛ. Nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ ti kɔn ca rial kä ɣöö kɛn bikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, kɛn bikɛ wä kɛ köpɛ. Cɛ wee kɛ nɛy ti̱ti̱ tin kɔn tin wee kɛ car i̱ car. Ti luɔt kɛ ni Ayöt ɛ kɛn bikɛ wä kɛ där ba pen i̱ dhɔr mi cɔal kɛ Paluɔny ikä. Cɛ ŋä jiök kɛ nɛmɛ te dhɔr mi cɔal kɛ te kä ŋa̱t kä Pajutdɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn plan kɔn jäl kɛ kä jɛn ta̱a̱ nan mi ca thɛn ɛ ko̱r yɛ lɔw. Bä yɛ kulɛ la lär ɣöö yɛn nɛy tin kɔn ɛ gäi yɛ rɔɔdun ɛ guic yɛn ɛ ɣöö köpɛ thimɛ dee jɛ duany. Cuarɛ jɛ luth thi̱n inɔnɔ mi ca jɛ lar kɛ kɔn ci cɛ la tɛɛk kɛ duɔ̱ɔ̱r whether ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Cuarɛ tin kɔn i̱ cia rial kä kɛ kui̱ nhiam cieŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Cuarɛ kɛ bɛ wee bia kä mat kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ. A waŋdun te thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ kɔn ŋa̱c ɛmɛ nan ɛ lät yɛn ɛ ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö jɛn. Thilɛ mɛ bi yɛ tiam duŋdɛ ɣöö jɛn ba yɛ luäk kɛ plan ni ti kɔn ɛ lat kɛ ko̱o̱r mi tɛɛk kɛ ram mi ruac kɛ kɔn gua̱a̱n ɣöö ba nööŋ. Bä yi jiök ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te kä köpɛ ti te kui̱ ɛmɔ wëë kä nyan di̱t ɔ. Nɛy ti kɔn te kui̱ ɛ wëë gua̱n te wä kɛ thi̱n tɔ kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Nɛy ti cɔal ɛ Anyuak kɛnɛ tha̱a̱ŋ mɔr leni tin kɔn te kɛl kɛ kumɛ. Kɛ kumɛ mɛ ca deth rɛydiɛn ka jäl. Ruac in cɛ lat ɛ ram ɔ cɛ wee jɛn mac ba yɔ̱t kɛɛl. Kɛ wä ba lɔw bakɛ kulɛ da̱k däär. Cɛ wee mac ba yɔ̱t kɛɛl. Ma nɛn yɛn ɛ tämɛ la ɣöö ti kɔn in ca deth tëë ci jiɛɛn kä Gatdiaŋ ma cikɛ pär rɛy kɛ duɔ̱ɔ̱p yio̱dɔ kä cikɛ biɛt jiök kɛ yɛ ci com ni tɛk cä kɛl i̱ kɛnɛ min cɔal kɛ kɛnɛ di ba bɛ kɛl ɛ cap. Tha̱a̱ŋdɛ kɛɛliw jakä Pok Tap. Cɛ pua̱t kä Pok Tap kɛɛliw ca jiök li̱mni. Ca jiök kɔn banɛ dɔw yɔ̱t kɛɛl nɛ ti̱ti̱ ti te kä Pincalɛ ti. Kän kuakiɛn tɛkɛ kuakiɛn ti Adup. Tɛkɛ kuakiɛn ti Adup i̱ kulɛ jiɛn Greater Pibor kuak ala naŋ kä Pincalɛ, sorry, Pincalɛ. Mi luni ɣöö mɔ kɛ ɣöö copɛ tɔ̱tɔ̱ bikɛ cu jiɛn bikɛ ben ba ji̱ köpɛ jayɛ kɛn kä bär. Ala bär kɛ tha̱a̱ŋ mɔr leni bä kɛ köpɛ. Bi nɛy ti kɔ̱ŋ ti̱ti̱ bikɛ ben inɛnɛ. Kɛ nɛy ti kɔn i̱ ca rial kä tin tekɛ Red Belt bikɛ ben inɛnɛ luɔt kɛn Pajut ɛ kɛn. Ɛn dee in kula dee kumɛ mi kualɛ luɔ̱c ɛ Red Belt bɛ kɛ nɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in car kɛ car la ɣöö jɛn luɔt ɛn dhɔr i̱ ca la Ayöt ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn i̱ go̱o̱rä bä la̱r yɛ. Naŋ kä kɛ rɔ̱dun kɛɛl ɣöö jɛn mi te thuɔ̱ɔ̱diɛn te thi̱n. Gɔaa ɣöö banɛ te jenä whether tekɛ kɛ kac gɔaa banɛ te jenä. Kɛ ti nööŋ kɛ ni kɛ te ca lat ɛ kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni. Lakin ci nɛy bi biɛt kɔn nɛy ti kɔn te dee jam bakɛ yiëŋ la̱r mi wëë. Kä gɔaa puc ɛ wä lath jɛ lät ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɛ ɣöö jɛn te yɛ rɛy ko̱r raan mi ti rɛy ko̱r cu jɔak käm piny. Cuarɛ riet nɛn tin kɔn ruac cuarɛ kɛ däk nɛ kɔn tin ci tin kɛn tɛkɛ mi lo̱kɛ kä kɔn tɛk mi ca lo̱k kɛn. Lɔcdiɛn ŋot kɛ kɛ nuääri. Mi tɛkɛ mi ca lat kɛ dee jam ɛn raan mi cɛ tɛk mi cɛ lat dee jam. Please wanɛ thi̱n ɛ ɣöö kɔn banɛ jiɛ ɣöö banɛ nyin kɔn diaal ti kɔn ɛ latkɛ. Banɛ wi̱c an la pal nɛ piny kɛ kɛ. So jɛn nɛn go̱o̱rä bä lar kɔn nɔmɔ gat tɔy diɛt la go̱o̱rä ti tha̱a̱ŋ gɔynɛ la go̱o̱rä ti ca rɔ̱diɛn liŋ a gɔaa a gɔaa wee jɛn ba nɛ kɔn ba kä alert, okay? Te nɛ rɛ jam kɛ wee jɛn ba nɛ kɔn ba kä alert ciɛ jɛn ɛn ni mi wee bi nɛ yɛ yi̱ŋ lat whether thuɔ̱k ciɛ thuɔ̱k ba kɔn lat. Mi ci raan dhɔaar dɔ̱diɛn mi cɛ ben a jiök kɔn ɣöö nɛmɛ jal rɔɔdɛ nɛ ca bi päl. Nɛy ti kɔn ruac kɛ kɔn a tämɛ cikɛ nuääri kɔn ca thokdiɛn gäk ko̱ kɛn la kɛn a di ɣöö mɔ kɔn ruac kɛ raan ba kä moc kɛ riɛk. Kä kɛn bɛ talpon kɛn ca kä record lakin nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Junubin ti nhɔk kɛ tëkdan ɛ kɛn ti lät kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit nɛy ti ŋuan kɛ ruac kɛ kɔn. Jiök kɛ kɔn ɛ kɛn ɛ ɣöö plan jɛ nɛnɛ nɛ kä ruac nɛnɛ lat kɛ kɛn ɛ kɛn ni pua̱nykiɛn kɛn dee ni ca jɛ nhɔk ɣöö bikɛ ɣä ko̱r lakin Red Belt ca kuääriɛn ca käp ɛ nɛydan mɛ liŋ yɛn ɛ ɣöö ca kuääriɛn cɔal kä Jubɛ ca kuääriɛn di̱i̱t ca käp. Ca tha̱a̱ŋkiɛn ɛ tɔ̱ ca kɛ cuɔ moc kɛ yio̱w. Ji̱ ram ɛ yɔt ɛ cuŋ ɛ yɔt kä ka̱ny. Ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ cuɔ moc kɛ yio̱w a jɛ ruac nan ɛ lar ɛ yɛn amɔ yɛn ɛ ti kɔn ɛ te piny. Plus min dɔ̱ŋdiɛn ɛ ɣöö ɛ duŋ kä ɣöö jɛn lat kɛ jɛ kɛ min tuɔɔk kä Pajut mi Pajut thim ba lat thi̱n täämɛ ŋot ɛ still thilɛ mi cɛ liŋ thi̱n. Nɛy ti kɔn ɛ ci thiec yɛn ɛ ɣöö guɛc kɛ jɛ ɣöö tɛmɛ ci tuɔɔk kä Pajut mi tɛmɛ ci tuɔɔk liɛm ni jɛ kɛɛl. Kä mi thilɛ mi ci tuɔɔk bä kä ŋot ɛ still banɛ ŋot kɛ mɛ bä ben kä yɛ ba den kä ba bä lar yɛ lakin thilɛ mi cɛ ni jɛ thi̱n. Nɛy ti kɔn te piny ca go̱r ɛ ɣöö dee ruac kɛ kɛ but thilɛ telephone, telephone kiɛn cikɛ lät. Ŋänɛ liɛm na kɛ duun Pajut ɛmɔ mɛ jɛ rɔɔdɛ mɔ ban te thi̱n lakin confirm ɛ ɣöö bo̱o̱n ni cikɛ wä. Bo̱o̱n ni cikɛ wä. Ala ruac yɛ ca lat ɛ governor ca to̱l ɛ ji̱ yio̱o̱ni. Kɛ ɣöö tëëkɛ yio̱w ti ca tuɔ̱c bo̱o̱t. Yio̱w tɔ̱tɔ̱ mëë cɛ kɛ yuɔr piny ca bööni ca kɛ release. Ŋut ni ɣöö ɛn tämɛ läni yio̱w. A thil ram mi nyɔk car kɛ mi ŋääthɛ jɛ ɣöö te ŋot di, but governor puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ. Mi wëë tëë mi wëë luäŋ kɛnɛ nɛ kɛ ti kɔn cuŋ kɛɛl. Okay. Kä cikɛ bishop kä Malakal. Kä mi wëë wä thil mi luäŋɛ bɛ thil mi luäŋɛ puɔ̱nydɛ governor a la duŋ Upper Nile. Kui̱ ɛmɛ la kui̱ ɣa̱c ɣöö. Kä bikɛ wä böni. An bia ta̱a̱dɛ ku guiy, especially yɛn gaat lɔkä te kä cuël. Yɛn gaat lɔkä te kɔn te jɔw yiër ma kɛɛliw gua̱thni diaal kɔn cia thi̱n koc cia cop. Bia ta̱a̱dɛ guiy. Yɛn go̱o̱rä ba la̱r yɛn amɔ. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ duŋ kä ɣöö. Ɛ duŋ kä ɣöö jɛn ruac yio̱o̱ni mëë la̱rä yɛ pan. Ci jɔwdädiɛn cɛ rɔ nyɔk kɛ bä raar thi̱n. Ca wee kɛn pa̱nykiɛn kɛn i̱ di kɔn in tin ca yio̱w ti ca kä naŋ a kɛn. Jäl kɛ kɛɛl kɛ dee ni ti la dee ni kumɛ. Jäl kɛ kɛɛl kɛ dee ni ti la dee ni kumɛ. Ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ ɣöö jɛn plandiɛn min go̱r kɛn ɣöö bi yio̱w bi kɔn rɛy kɛ jɛ. Kä män. Mëë canɛ ruac pan kɛn liɛŋ kɛ kɔn ɛ kɛn. Yɛ la̱r ɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t kɛn li̱eŋ kä kɛ li̱eŋ mɛ la̱ny kɛn nɛ kɔn ɛ kɛn kɛ li̱eŋ. Duŋ mi li̱eŋ nɛ kɔn kɛ li̱eŋ ɛmɛ li̱eŋ kɛ kɛ mɛ ji̱ kumɛ derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mëë canɛ ruac pan kä canɛ secretary diɛn ŋa̱c ɣöö tɛkɛ män ti wëë ca duɔ̱ɔ̱r nyɔk kɛ cieŋ. Ca duɔ̱ɔ̱r nyɔk kɛ cieŋ ɛlɛ ɣöö kɛn i̱ kɛn ruac kɛ kɛ kua̱r dee ni ti mbo̱o̱r. Kuäär dee i̱ mi mbo̱o̱r ruac kɛ kɛ jɛ. Ba dee kac cakɛ ni kuäär dee i̱ mi mbo̱o̱r kä. Kuäär kɛ ni reaction kɛ bi lɔw bikɛ riak. Ca nɔmɔ nyɔk kɛ yuɔ̱th kɛn ŋän ca bi lar ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱mäni ca ciɛny. Lo̱kɛ ni ɣöö ca plandiɛn ŋa̱c kɛ män. Lo̱kɛ ni ɣöö ca plandiɛn ŋa̱c kɛ män. An ci ɣöö thilɛ nɛy ti ku communicate kɛ. Te rɛydan kɛ nɛy ti ku communicate kɛ kɛ. Nɛy ti la kua̱r ri kam direction ka rɛydun yɛ lɔw ka rɛydun. Mɛrɛ tieynikun pal piny kɛ ɣöö kɛn bia kä go̱r. Ɛn tämɛ ca liŋ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn lar kɛn ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ. Okay, thank you so much. Thank you so much. Guan Diɛw, thank you so much. Thank you so much kɛ ɣöö ciɛ lar dun pa juɔt ram a te piny. Thank you, thank you ɣöö ciɛ lar nɛy cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛy diaal kɔn ciaŋ update ci ciaŋ a thiec kä go̱r yɛn dee update kɛ dun pa juɔt kuɛ liŋ kä ram a ci gɔaa ram a te piny. Mun ni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn. Dee kɛn ɛ nyɔk kɛ mi cieny kɛn ɛ lar ɛ yɛ lär ɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ plan. Kɛn i̱ ti kɔn ruac kɛ kɛ tin ka̱ŋ kɛ kɛ ɣöö nööŋ ɛ yio̱w i̱ tɛm i̱ ba bä la̱t i̱ yio̱w ka rɛydun. Mɛrɛ tiɛɛnikun pal piny kɛ go̱o̱r yɛn kɛ nɛy ti bia kɛ jiɛ. Ka rɛydun. So ben i̱ jiɔn tämɛ ca cieny ɛ kɛn i̱ kɔn i̱ ba kɛ ruac kɛ dee in bo̱r. Kuäär dee in bo̱r ba ruac kɛ jɛ ba dee kac. Ɛ kac go̱r kɛ nɔ bia rɔ diɛw kärɔɔdun kɛ bia ku jun ruɔc kärɔ ɛ kac. Ŋuɔ̱t ɛ kɛ ni kɛ ta̱a̱n tekɛ yɛn i̱ wän. Ciɛ jɛn. Ŋuɔ̱t ɛ kɛ ta̱a̱ ɛn tekɛ yɛ ni wän. Cuarɛ jɛ guic jɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min dee yɛ da̱a̱k derɛ la jɛn ɛmɔ. So jɛn plan ca lat ɛ kɛn nɔmɔ wa kɛn ba mänkiɛn ba kä ka̱p cuɔ̱ŋ. Ala ɣöö i̱ kɛn i̱ bikɛ ruac ni kɛn kɛ kuäär dee in bo̱r ala ɣöö ba yio̱w ba kä naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ɛ ba jiɛk kɛn ɔ ba kä ka̱m wee in bi ja̱l kɛ kɛ. Ɛn nɛy ti kɔn ti ti kɛ kɛn update ɛ ka̱m ɛ kɔn kɛ jɛn run waŋ ɛmɛ ciɛ kɛ thiaŋ kɛ cäŋ däär. Ɛn tɛmɛ kɛ run waŋ kä kɔk kɔn nɛy ti kɔn in te kui̱ mɛ kɛɛl kɛ jɛ Africa. Nɛy ti kɔn in thiaŋ kä kɛ ŋot dee still bä bä raar mi wee tekɛ mi dɔ̱diɛn mi bee raar wi̱cä jɛ a kä bo̱o̱t ɛmɔ lɔ̱ŋ. Duun bo̱o̱n ɛn ɛmɔ lo̱k lɔcdɛ jɛ ɣöö jɛn dee kɛ cop kä Makal yɛn nɛy ti kɔn in te dup. Duun bo̱o̱n ɛmɔ cä i̱ go̱rɛ bɛ cop kä Makal ko̱mɛ wä naan näk kä Pangak ɛ liɛth ɛ jɛ i̱ ro̱l buny. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ti te kui̱ ɛmɔ mi wä lia̱a̱ mɛ rɔɔdɛ wä nyɔ. Yɛn a i̱ ɣöö te kui̱ ɛmɔ ba yɛ question. Kɛ ɣöö yɛn te yɛn gua̱a̱th ɛmɔ ala ji̱ kumɛ. Mi tɛkɛ mi bee mi wä nɛɛkun wëë kɛ nä. Cia dee pal wä. Kɛnɛ i̱ kɔn ɛ tɛ̈r ɛ ko̱r kɛ rɛy lɔ kɛn tämɛ. Ɛ ɣa̱c ɣöö mi ji̱ raan a i̱ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ wä dɔŋ lɔcdu ji̱ raan a i̱ ɣöö. Ɛ jɛ la̱tdun nɔmɔ. Cäŋ ci mac ciɛ yɔ̱t dir kɛ bɛ lɔk ɛ tɔ̱rɔ̱. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in jälɛ kɛ cikɛ dëëcni kɛ ji̱ business ti kualɛ kɔn in liɛthdiɛn ɛ kumɛ. Ti kɛ lua̱ŋ ji̱n a i̱ ɣöö in te dup ɛmɔ ɛ ɣöö dit lat ɛmɛ dit yɛ lat mi wee ɣöö pal ɛ bɛ cop kä Malakal. Ba kɔn ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n a i̱ ɣöö in te mi te kä Nasir. Ci tekɛ mec kɛlɛ. Ji̱n a i̱ ɣöö in te kä Nasir. Ji̱n a i̱ ɣöö in te kä Nasir. Ba kɔn ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n ci tekɛ mec kɛlɛ. Ciɛ jɛn ba kɔn ŋa̱c ɛ ɣöö ci tekɛ mec kɛlɛ mi wä liɛth ɛmɔ mi wee rɔɔdɛ wä nyɔk kɛ mi wee kɛ. Mi wä liɛth ɛmɔ mi wä rɔ nyɔk kɛ mi bɛ wä bɛ cop kä Malakal ɛ bɛ gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ a i̱ ɣöö in te ko̱r bɛ kä wä nä. Ba kɔn ŋa̱c ɛ ɣöö ci tekɛ mec kɛlɛ. So jɛn an dee go̱r ɛ ɣöö dee lar yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛn ɣöö jɛn. A kɛn kɔn in dɔ̱ŋ a raar rɛw ti̱ti̱ cuarɛ kɛ pär wec. Yɛ Lɔw tin cɔal kɛ Lɔw Akobɛ ku jun a te jɛnä. Bär piny calɛ ca kä moc kɛ mäc. Nɛy ti kɔn in te rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Greater Pibor la tha̱a̱ŋkiɛn te kɛɛl kɛ kum. Kɛn ca dee thi̱n ba rɔ mat kɛ ti te kä piny calɛ kɛ ba Akobɛ wec kiɛɛr ba jay kɛn. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö tin diaal ti kɔn ti lat kɛ ɛ nɛy tin kɔn ruacɛ wi̱cun ca kɔɔdɛ kɛn i̱ te ɣɔw kɛ mal i̱ ciɛ Akobɛ gɔaa, Akobɛ cɛ gɔaa. Kä Lɔw diaal ca go̱o̱rɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ba kärɛ kɛ diɔ̱ɔ̱k. Kɛ ɣöö ba buɔ̱mdiɛn i̱ ba kulɛ rɛɛ däär. Ciɛ jɛn ala Kuoth la luakä jɛ kɛ ga̱ŋ. Kuoth la luakä jɛ kɛ ga̱ŋ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ nɔŋ raar kɛ jɛn wä ki̱ do̱ŋ tiɛt bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱ raar. Ɛ ŋäc kɔn ɛ walɛ ɣöö cäŋ kɔɔdɛ gua̱ndi̱t li̱emnɛ. Mani ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ can ti kɔn ɛ lat kɛ rɔɔdiɛn rɛy wec kä Jubɛ. Dɔ̱ŋ banɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ ɣöö ŋu mi ci rɔɔdɛ lat. But ca la̱r yɛn ni mëëdan ɣöö cä rɔ bi nyɔk kɛ loc ruacdɛ kɛ kui̱ kɔɔdɛ mɔ mɛ lät rɔ kä kɔɔdɛ. Cɛ lɔ̱ŋ banɛ nyɔk kɛ lat thim ba lat thi̱n. Kɛ ɣöö mi ca jiäk kɛn ɣöö bi continue ni jɛn a ku wä kɛ gua̱a̱k go̱o̱r kɛ kɛn. Ɛ jɛn nan ba lar yɛn ba rɔɔdɛ ga̱a̱ raar peace kä yɛn diaal ŋuɔ̱tdɛ kɛ mɛ ta̱yɛ jɛn ɛ bi nɔ dɔ̱ ti bi bɛ luny kä yɛ mi wɛ tɛkɛ mɛ go̱o̱r ɣöö ba yɛ update kɛ jɛ. Thank you.